Կը շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի լոյս անգամ եւս ձեր բոլորին եւ բարի հինգշաբթի։ Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս այս պահուս կը հիւրընկալենք ՀՅԴ Լիբանանի պատանեկան միութիւններու ընդհանուր վարիչ մարմինի ատենապետ ընկեր Րաֆֆի Դեմիրճեանը։ Բարի եկած ես։ Բարի լոյս, բարի տեսանք։ Ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ, լաւ։ Մենք անցնող շաբաթներուն անդրադարձանք տարբեր ծրագիրներու, կարգը հասաւ, կարծեմ, կարեւորագոյն եւ ամենասպասուած կ'երեւի ծրագիրին, որ քերմէսն է, չէ՞։ Մեծ քերմէս։ Մեծ քերմէս, կը ներէք, անունը Մեծ քերմէս։ Նա ինչո՞ւ Մեծ քերմէս եւ ոչ քերմէս։ Եւ իր տեղին, եւ իր չափին, եւ իր յայտագրի բովանդակութեան մէջ կ'ենթադրեմ, որ ատոր համար Մեծ քերմէս դրիք անունը։ Այո, այդպես նկատեցինք։ Շատ լաւ, հիմա մանրամասնութիւնները պիտի փաստէ նաեւ հաջորդող օրերը, այսինքն։ Վստահ, վստահ։ Բառերով չէ, որ կարժեւորուին։ Խօսքով չէ, գործով է, ընկեր։ Լաւ, մանրամասնութեան անցնելէ առաջ, ինչո՞ւ քերմէս, ինչո՞ւ այս տեսակ, այսինքն, հիմա հասկանալի է նպատակը, հասկանալի է նաեւ, անշուշտ ինչ որ մանրամասնութիւններ հիմա պիտի քննարկենք, բայց ինչո՞ւ քերմէս, օրինակի համար։ Այո, Հուրի, կարեւորը եւ հիմնականն է, որովհետեւ ՀՅԴ Լիբանանի պատանեկան միութիւնները թերեւս 10-11 տարի առաջ նման օրինակ քերմէս մը կազմակերպած են Շահուզեան կեդրոնի կից կառատան մէջ, այսինքն, թերեւս աւելի ալ 10 են, կ'ենթադրեմ, շատ աւելի։ Աւելի պէտք է ըլլայ, այո։ Նպատակը հիմնականին մէջ նախ մթնոլորտ եւ խանդավառութիւն ստեղծելն է, որուն կարիքը ունինք։ Մենք մեր պատանիներուն մէջ կը տեսնենք այդ այսօրուան պայմաններու մէջ տիրող կացութեան մէջ իրենց հոգեվիճակները, մթնոլորտը եւ այլն, եւ կարժեն մեր պատանիները ընդհանրապէս ուրախ, զուարճ, հաճելի այս մթնոլորտին մէջ, անհոգ այդ մթնոլորտին մէջ ապրելու, առաւել, գաղտնիք չէ, որ նաեւ այս մէկը պատանեկան միութիւններուն քարոզչութիւն կատարելու նպատակ ունի, տեղ մը, որպէսզի մարդիկ վերյիշեն, տեսնեն, ապրին, ծանօթանան եւ նաեւ այս հաւաքը նոյնինքն նաեւ պատանեկան միութիւններու ծանօթացման ծառայող հաւաք մըն է, հանդիպում մըն է, որպէսզի նաեւ հոն եւ պատանեկան միութիւնները ներկայացուին, եւ պատանեկան միութիւնները աշխատանքները անուղղակիօրէն ցուցադրուին մեծ պաստառի վրայ, որպէսզի նաեւ եկողները տեսնեն, այսինքն եւ քարոզչական է, եւ ընկերային մթնոլորտ ստեղծելու նպատակ ունի։ Նաեւ իրենք իր մասնակցութիւն բերեն, այսինքն պատանիները նաեւ իրենք ալ աշխատին, չէ՞։ Բնականաբար, քերմէսի մասին, մանրամասներու մասին կը խօսինք, բայց գետնի վրայ աշխատողներու մեծ մասը նաեւ պատանիներն են, վարիչներուն հետ բնականաբար։ Վստահաբար, վստահաբար։ Հիմա, երբ որ ծրագիր մը պիտի մշակէք, քերմէսը ինքնին կը ներառէ ոչ թէ միայն այսպէս երգահանդէս եւ քանի մը կրպակ եւ, օրինակի համար, այսինքն կու գան պզտիկները, կ'ուտեն, կը խմեն, ուրախ ժամանակ կ'անցնեն, կ'երթան։ Քերմէս ծրագրելը դիւրին գործ չէ։ Զանազան բաժիններ ունի եւ այդ զանազան բաժինները, մանաւանդ լիբանանեան այս պայմաններու մէջ, թէ դրամ է, թէ նիւթական է, ապահովութիւնը պիտի հսկես եւ տեղը պիտի ապահովես եւ խաղերը պիտի ապահովես եւ անշուշտ պիտի նաեւ պզտիկներուն ծրագիր ըլլայ, փոքրերուն ըլլայ, պատանիներուն ըլլայ, բոլորը գոհացնող ըլլայ, ուտելիք պիտի ըլլայ, խմելիք պիտի ըլլայ, գեղարուեստական յայտագիր պիտի ըլլայ։ Դիւրին գործ չէ քերմէսը։ Հուրի, քերմէսը տարբեր բան է, իսկապէս։ Առտու որ կու գայի Վանայ Ձայն, կը մտածէի, կ'ըսէի, որ նախ այսքան տարի է Վանայ Ձայն կ'ելլեմ, քերմէսի համար ելլել խօսիլը քիչ մը տարօրինակ չէ եղած, չէ, ընկեր, չէ պատահած։ Քերմէսի պարագային չէ եղած, ոչ մէկ ձեւով, ոչ մէկ տեղ։ Եւ կազմակերպելը իսկապէս որ դժուար գործ է, շատ դժուար գործ է։ Քիչիկ առաջ ընկերներէս մէկուն կ'ըսէի, որ 10 ձեռնարկը մէկ քերմէսին մէջ, ճիշդ, ճիշդ։ Եւ այսօրուան մեր երկրի պայմաններու մէջ։ Մի մոռնաք, որ երբ որ մեծ քերմէս կ'ըսենք, մեծութիւնը նաեւ գումարի մէջ է, ծախսերու մէջ է։ Եւ այս բոլորը մենք կ'ընենք ոչ մէկ նիւթական շահի ակնկալութիւն ունենալով։ Այսինքն հասոյթ պիտի չըլլայ տեղ մը։ Շատ չնչին մասնակցութեան գումարներ պիտի ըլլան։ Մուտքի գումար չկայ, գեղարուեստական յայտագիրներուն ոչ մէկ մասնակցութեան գումար կայ, բոլորը կու գան, բաց կը դիտեն, պարզապէս խաղերու բաժնին մէջ խորհրդանշական, կը շեշտեմ, այսինքն գումար ճշդած ենք, որտեղ նպատակը, ըսի, շահ ապահովել չէ, նպատակը պարզապէս ցուցադրութիւններ չէ, նպատակը մեր պզտիկներուն, մեր պատանիներուն, մեր միջավայրին, Պուրճ Համուտին, շրջակայ շրջաններուն, ի միջի այլոց նաեւ Այնճարէն փոխադրակառքով պիտի գան, նոյնիսկ քաջալերուած մթնոլորտէն, այդ խանդավառ ուրախ մթնոլորտը ստեղծելն է։ Եւ եթէ նպատակը միայն աս է, շահ ապահովել չէ, բնականաբար նաեւ հոն առաւել եւս պիւտճէական լուրջ, ներողութիւն, լուրջ խնդիր կ'ըլլայ, որ որ մէկը պէտք է ընենք, որ մէկը պէտք չէ ընենք, ինչպիսի սեղմում պէտք է ընենք, որ մէկը դնենք, ասի հանենք, չհանենք, եւ այս բոլորին մէջ, եթէ կ'ուզես նաեւ քերմէսը իր իւրայատկութիւնը ունենայ եւ այն մեծ բառը, որ քորայեցի, որ պատասխանատու բառ է, որովհետեւ վաղը երկուշաբթի օր մարդիկ պիտի գան, պիտի ըսեն, չէ, աս է մեծութիւնը, թէ ոչ, որովհետեւ թէ մեծութիւնը պահելը, թէ նաեւ այն մթնոլորտը ստեղծելը եւ հաւասարակշռելը պիւտճէի համար իսկապէս դժուար գործ է։ Ճամբայ ելանք, մենք այսքան ալ մեծ ընելու ծրագիր պատկերացում չունէինք, այսինքն՝ կառատան մը մէջ ընելու անկիւն մը ծրագիր ունէինք, բայց Այսինքն նպատակը սկիզբը այդպես էր միայն։ Այո, սկիզբը այդպես սկսանք, ներքին մթնոլորտը ստեղծելու իմաստով, բայց հետո երբ մեծցաւ, առաջարկ ստացանք քաղաքապետարանի դաշտին եւ քաղաքապետական խորհուրդը ընդառաջեց Պուրճ Համուտի։ Պուրճ Համուտի, բնականաբար, ընդառաջեց Պուրճ Համուտի քաղաքապետական խորհուրդը մեր առաջարկին դաշտը տրամադրելու։ Քիչ մը ոգեւորուեցանք, քաջալերուեցանք եւ կամաց-կամաց մեծցաւ, աւելցաւ, խումբերը աւելցան։ Եթէ երկար շաբաթ ըլլար, կ'ենթադրեմ, օրական նոր բան կ'աւելցնենք, կ'աւելնար։ Վստահ։ Եւ այսօրուան պայմաններուն մենք հասանք, այսինքն։ Այո։ Շատ, շատ դժուար է, Հուրի, Այո, այո, կրնամ պատկերացնել։ Կրպակներ ապահովելէն մինչեւ ձայնը, լոյսը, սարքաւորումը, յայտագիրները, յայտագիրներու հետ կապը։ Մաքրութիւն, յայտագիր, խաղեր, իւրաքանչիւրին համար պատասխանատու պիտի ճշդուի։ Այդ պատասխանատուն պիտի ունենայ ուրիշ պատասխանատու մը, որ ետքը պիտի գայ ձեզի պիտի փոխանցէ օրինակի համար։ Եւ ասոր վտանգը ի՞նչ կրնայ ըլլալ, ասոր ո՞վ պիտի հսկէ, ասոր հետ ո՞վ պիտի խօսի, անոր հետ ո՞վ պիտի խօսի։ Եւ բնականաբար դաշտի մէջ նաեւ հսկողութիւն կատարելու, ապահովութեան իմաստով այս Վստահ եմ քաղաքապետարանը պիտի օգնէ այդ իմաստով ալ, բոլորը իրենց մասնակցութիւնը պիտի բերեն վստահաբար, այսինքն։ Խօսինք մանրամասնութիւններու մասին, ի՞նչն էր, օրինակ, լաւ, քերմեսը որոշեցինք, ի՞նչն էր կարեւորագոյնը ձեզի համար, ասի անպայման պէտք է ըլլայ, ի՞նչը։ Սկսանք մենք այս inflatable, ինչ Inflatable։ Այո, այս պուչիկներէն, հայերէն բառն ալ փորձեցինք գտնել, հաստատ նորայէն ալ Ինչ ելա՞։ Չկրցանք, չկրցանք։ Դժուար է inflatable-ը, այո։ Այս պուչիկներով սկսանք նախ, որովհետեւ պէտք էր մթնոլորտ ըլլար։ Պուչիկներու պարագային ըսեմ, որ 10 պուչիկ պիտի տեղադրուի, այսինքն մէկ, երկու չէ, իւրաքանչիւրը 4-էն 6, 5-էն 6 մետր դա բան ունի, այսինքն դաշտի մէկ կողմը այս պուչիկները պիտի լեցուին։ Տեսակաւոր խաղեր կան, այսինքն շատ ալ մասնագիտութիւն չունիմ այս բոլորի մէջ, մենք ալ նոր փորձառութիւն Կը սորվինք, կը սորվինք։ Այսինքն պուչիկներու կողքին աւանդական քերմեսի խաղերը կան, որոնք նաեւ ապահովուած են, բայց աւանդական, ապահովուած, պատրաստուած այս բոլոր ընկերութիւնները կ'ապահովեն, այսինքն ոչ թէ խաւաքարտով ըրինք, թուղթը վրան կախուեցաւ, չէ, այսինքն լաւ պատրաստուած, լաւորակ բաներ։ Հետո անցանք կրպակներուն, պէտք էր ուտելիքներ ըլլար։ Հաստատ։ Եւ Պուրճ Համուտի դաշտի Մեր կեանքը ուտելիքի շուրջ, այո։ Պուրճ Համուտի դաշտի մէջ երբ որ կ'ընես, կարելի չէր խորովածը չըլլայ, այսինքն մենք սկսանք խորովածով, խորովածը եթէ չըլլար, շաուրմայի այդ մեքենան պէտք չէր ըլլար, պիտի ըլլար, ատա պիտի ըլլայ, անա պիտի ըլլայ։ Բոլորը պիտի ըլլայ։ Մարդիկ կայ, որ համպուրկերը, բուրգը կը սիրեն, պէտք էր մեքենան ըլլար, այդ բոլորը եղաւ եւ ասոր կողքին աւելցաւ, սաժն է, փոփքորնն է, cotton candy-ներն է, միւսներն է, պաղպաղակն է եւ այլն։ Այս բոլորը կան, այսինքն իւրաքանչիւրը ապահովուեցաւ։ Ասոնք ալ աւանդական են այլեւս, այո։ Բայց խորովածը պայման էր, Չէ, խորովածը հետաքրքրական է, նորութիւն էր։ Անկարելի է, Ո՞վ ստանձնեց։ Դաշտի մէջ Սահակը։ Այսինքն ինքը մասնագէտ խորոված տեղ ունի, այդ իմաստով, հա, շատ լաւ, շատ լաւ։ Այո։ Ուրեմն ուտելիքներու պարագային նաեւ այս բոլորի կողքին կան կրպակներ, որոնց մէջ իրեր պիտի տեղադրուին, այսինքն զարդեղէնը, խաղալիքը եւ այլն, այս պզիկ-պզիկ կրպակներ ալ գոյութիւն ունին, որոնք իրենց մասնակցութիւնը պիտի բերեն, այսինքն։ Շահը իրենց կ'ըլլայ։ Ադանք այդպես որոշ գումար մը կը վճարեն ձեզի։ Իրենք մասնակցութեան վարձ կը վճարեն, այսինքն, Այո, եւ ինչ որ կը շահին իրենց է, այո։ Նորէն, որովհետեւ եթէ մենք հաշուենք իրենց տրամադրուած վրանին, սեղանին եւ այլն գիները, արդէն շատ բան չի մնար, այսինքն։ Վստահ։ Հոն ալ, որովհետեւ սկզբունք ճշդուած էր, որ քաջալերենք նաեւ անոնք, որոնք լաւորակ, բայց հիմնականի մէջ լաւորակ, ոչ թէ այսինքն երեք-չորս կտոր ապրանք բերողը, լաւորակ եւ հայկական, օրինակի համար, Լալան ու Արան իր բաժինը պիտի ունենան Համազգայինի, որովհետեւ նաեւ տեղ մը տեսակ որակ ցոյց տալու իմաստով կարեւոր բաժիններ։ Այսինքն 10-12 կրպակ ալ հոն գոյութիւն ունի տեսակաւոր ապրանքներու, իրերու։ Կրպակները ըլլալէն ետք, սկսելէն ետք, զուգահեռաբար սկսանք հիմնականը գեղարուեստական յայտագրի մասին, որ ամենէն դժուար բաժիններէն մէկն էր, որտեղ փոքրիկէն մեծը պիտի գոհացնես, ամէնը հոն պիտի ըլլան։ Շատ դժուար բաժին էր, որ եթէ երգիչներէն սկսենք, այսինքն խորհրդակցեցանք նախ Սեդո Պաղտասարեանի հետ, հետո Շանթի Շեքենեանի հետ։ Շաբաթ օրուայ մեր երգիչները, Սերժո Ահարոնեան, Ղազար Քեշկերեան, Ռոզալի Պօղոսեան, Վարդան Ագի, Կասիա Շատարեւեան եւ Էտին Ալբանդեան։ Ի միջի այլոց, այս երգիչները վիտէօ մը պատրաստեցին։ Տեսանք, այո։ 1000-է աւելի լայք եւ այլն, Instagram, Facebook, լաւ մթնոլորտ ստեղծեց, «Արիւնոտ դրօշը» երգը ըրին։ Այս մէկն ալ կարեւոր էր, որ այսինքն տեղ մը ճիշդ է, որ քերմէս է, բայց քերմէսը կազմակերպողը վերջաւորութեան ՀՅԴ Լիբանանի պատանեկան միութիւններն են եւ կարելի չէ առանց յեղափոխական երգի կ'ըլլայ։ Առանց յեղափոխական երգի եւ առանց հայկական շունչի, այսինքն, երբ որ ներս առանց շուրջպարի կ'ըլլայ։ Մուտքը արդէն եռագոյն փուչիկներով զարդարուած պիտի ըլլայ։ Այդ շունչը եւ ոգին անպայման կարելի է տեսնել։ Իսկ կիրակի օրուայ պարագային, ուիքենտ, երկու օր է։ Շաբաթ եւ կիրակի օրերը ժամը 3-էն կը սկսինք, մինչեւ ժամը 11, 12, այսինքն, յայտագիրները ժամը 6-ին հիմնականին մէջ կը սկսին, իսկ կիրակի գիշեր երգի պարագային Վիգէն Տիշեքենեանն է, որուն կ'ընկերակցի երկուքին պարագային Շանթ Տիշեքենեանը, այսինքն, եւ այս բոլորին համադրումը, համակարգումը սիրայօժար Շանթը ինքը կը կատարէ։ Ասիկա բեմ պիտի շինուի կը նշանակէ։ Բեմ, բնականաբար, LED screen, այս բոլորը պիտի ըլլան։ Ըսինք չէ, մեծ քերմէս է։ Նորէն պիտի չըսենք ուրեմն։ Այո, այո, մեծ քերմէս, շատ լաւ։ Ուրիշ։ Ասոնցմէ անկախ, բնականաբար, հետաքրքրական նորութիւնը փոքրերու բաժնէն անցնելէ առաջ, խօսեցանք, խորհրդակցեցանք ՀՕՄՄ Անթիլիաս մասնաճիւղի վարչութեան հետ եւ շաբաթ օրը գիշերը ժամը 8-ին Լիբանանի աղջիկներու բասկետբոլի ախոյեան խումբը, ձեռքերնին պիտի գան։ Բաժակներով պիտի գան, բեմ պիտի բարձրանան, հրավառութիւն եւ այլն, պզիկ-պզիկ բաներ։ Միսեք, միսեք, անակնկալ թող մնայ, միսեք։ Անակնկալներ դեռ կան։ Հա, ասոնցմէ զատ, միսեք, միսեք։ Խումբի պարագային նաեւ հաւանաբար անակնկալներ ըլլայ, որ Անթիլիաս մասնաճիւղը ինք այս իմաստով պատրաստութեան մէջ է։ Այս ալ կ'ենթադրեմ, որ մթնոլորտ կը ստեղծէ, խանդավառութիւն կը ստեղծէ եւ արժանի են, այստեղ կ'ուզեմ առիթը օգտագործել, որովհետեւ մեր իրականութեան մէջ քիչ կը պատահի, որ առիթներ կ'ունենանք, որ կրնանք հպարտութիւն եւ ուրախութիւն զգալ, եւ այս խումբին յաղթանակը այդ քիչ առիթներէն մէկն է, որոնց պարագային եւ վարչութեան եւ բոլոր անոնք, որոնք մասնակից դարձան, գնահատելի է։ Ասի միջանկեալ։ Ասի միջանկեալ, անցանք։ Անցուցինք։ Փոքրերու պարագային շաբաթ օրը ժամը 6-ին Magic Show կայ, 6:30-ին այս պարագային Համազգայինի Դամիդոմ, ներողութիւն, դոլարներու համոյթը պիտի մասնակցի։ Հիմա ցոյց կու տամ, այո, շարունակեցէք։ Համոյթը պիտի մասնակցի։ Համազգայինի դհոլահարներու համոյթը։ Իսկ 7-ին Դոկտոր Տինին պիտի գայ, քիչ մը նոր անուն է Դոկտոր Տինին։ Ես կարդացի ծանուցումը, բայց ըսի, որ Դոկտոր Տինի կը նշանակէ, որ գիտական փորձարկումներ պիտի ընէ։ Գիտական փորձարկումներ պիտի ընէ, ամբողջովին նորութիւն է մեր ընկերութեան մէջ, այսինքն ջուրի եւ այլն, հոս ալ շատ չեմ հասկնար, որ այսինքն, որպեսզի բան։ Ընկերդ ինչ գրեց, ահա, կարդաս վերջին տեղը, վարը, վարը կարդա, անակնկալին համար։ Այո, այո։ Այո, Տիգրան, բայց դեռ կան, ուրիշ բաներ ալ կան։ Ուրիշ բաներ ալ կան։ Պահեց, պահեց մաս մը Տիգրան։ Ասկէ անկախ, Դոկտոր Տինի պարագային նորութիւնը ամբողջովին։ Ես տեսերիզները տեսայ, շատ հաւանաբար վաղը հատուածներ դնենք իր գիտական փորձարկումներէն, այսինքն, որովհետեւ մեծ տարածք ուզեց, ջուրի հետ կապուած բաներ կայ, գազի, չեմ գիտեր այլեւս, բայց վտանգաւոր բաներ չկան։ Չէ, չէ, չէ։ Դաշտն ալ մեծ է, բաց է, այսինքն պէտք չէ վախնալ, բոլոր կարելիութիւնները, միջոցներուն ձեռնարկած ենք։ Ասկէ անկախ, կիրակի օրուայ պարագային 6-ին նուէրներու բաշխում կայ, պիտի չըսենք, ժամը 6-ին, ասի, թող չհարցնեն։ Այո, մի հարցնեք։ Ժամը 7-ին Զամուր քլաունը պիտի գայ։ Հա, հա, ասի ինչ է Զամուր քլաունը։ Քլաունը մեր գիտցած հտպիտն է, այո, այո։ Խամաճիկը պիտի գայ։ Անկեղծօրէն ես այս Զամուր քլաունին Ֆանարի փառատօններուն Ամանորի հետ կապուած տեսած էի, մասամբ տպաւորուած էի։ Ինչո՞ւ մասամբ, ընկեր Ռաֆֆի։ Որովհետեւ քիչ մը մեզի համար թերեւս տարօրինակ կ'ըլլայ։ Բայց փոքրիկները եթէ սիրեցին։ Բայց հետո երբ տեսերիզները տեսայ եւ փոքրիկներուն ուրախութիւնը, ժպիտը, վերաբերմունքը տեսայ, ըսի որ իւրաքանչիւր հարց իր ժամանակի մէջ պէտք է դիտել։ Ատոր համար որոշեցինք, ճշդեցինք, ընդհանուր վարիչ մարմինը ճշդեց, որ նաեւ այս մէկը միանայ։ Աս ալ նորութիւն է բնականաբար, այս մեր միջավայրի մէջ նորութիւն է։ Կարելի չէր այս բոլորը անցնել առանց Լուսիկին։ Կարելի չէր։ Անկարելի է։ Այսինքն, կիրակի օրը ժամը 7:30-ին «Միասին հայերէն երգենք ու պարենք» Լուսիկին հետ բաժինն է։ Ըսեմ, որ հոս նաեւ մեր կրտսեր պատանիները պարով պիտի մասնակցին Լուսիկին հետ։ Ինչ լաւ, ինչ լաւ։ Որ նաեւ նորութիւն մը պիտի ըլլայ իրենց մասնակցութիւնը։ Արդէն փորձերու մէջ են վստահ հիմա։ Ասոնց կողքին նաեւ մէկ բաժին կայ, որ աւելցնեմ, նաեւ քարթինկ պիտի ըլլայ դաշտին մէջ, ասի չենք յայտարարած դեռ։ Լուրջ։ Այո։ Ինքնաշարժներու քարթինգ։ Քարթինգի, օրինաւոր քարթինգ պիտի ըլլայ, անիւներով, բաներով, այսինքն դաշտի ծայրամասը պիտի տրամադրուի քարթինգին։ Ասի նորութիւն է, կրնանք յայտարարել, բայց Միայն ասի նոր, բաւական նորութիւններ կան, ընկեր Րաֆֆի, այսինքն, բայց քարթինգ աւելի մեծ է, մեծ է, մեծ է, անունը վրան է, մեծ։ Քարթինգի կարելիութիւնն ալ կայ շաբաթ եւ կիրակի օրերը։ Կարծեմ ընկերութիւն կու գայ քարթինգի պարագային, չէ՞, ընկերութիւն են կու գան, այ։ Տարբեր գործ է, ատիկա, դժուար գործ է։ Չէ, ինչու կ'ըսեմ ընկերութիւն պիտի գայ, որպեսզի մարդիկ հասկնան, որ ամէն ինչին մասնագիտականը, այսինքն լաւագոյնը ծրագրած եք, ատոր համար կ'ըսեմ։ Լիբանանեան իրականութեան մէջ, քիչ մը ընդհանուր, այսպիսի բաներ կազմակերպելը արհեստավարժ, նոյնիսկ գիտական չակերտուած մօտեցում է, ասեմ, մարդիկ յստակ աժենտան կ'ունենան, կը ցուցադրեն չափերը, գիները, ամէն պարագան, խումբերու պարագային ալ, միւսներուն պարագային։ Մէկ բան այստեղ, Հուրի, արտօնէ որ ըսեմ, երկու օտար ներկայացումներու մասին, եւ Դոկտոր Տինիին, եւ Զամուր Քլաունի պարագային, երբ հետերնին կապուեցայ, հետաքրքրական էր։ Երբ ըսի, որ եթէ կ'ուզէք Ուիշմանիով ձեր այս պատուեգինին բաժին մը ղրկեմ, երկուքն ալ իւրաքանչիւրը տարբեր ոճով հետաքրքրական ձեւով պատասխանեց, ըսաւ, որ դուք հայերդ վստահութիւն ունիք, ըսաւ, անկարելի է, որ, ըսաւ, մենք ձեզմէ սկիզբէն գումար գանձենք։ Այսինքն, տպաւորիչ բան էր, որ, այսինքն, օտարներ, որոնց ոչ կը ճանչնանք, ոչ կապ ունինք, բայց հայերու մասին այսքան դրական, այսքան մենք հաւատարիմ ենք այդ իմաստով, այո, եւ վստահաբար։ Այս մէկն ալ, այսինքն, դրական բաժինն էր, որ ուզեցի նշել։ Յայտագիրը այս է։ Այո։ Քարթինգը աւելցուցինք, ուրիշ Մնացեալն ալ անակնկալ թող մնայ, վնաս չէ, տակաւին շատ անակնկալներ կան։ Հիմա, այսպես, հիմնականի մէջ վերջին հարցումս պիտի ըլլայ, մենք այսօր կ'ապրինք երկրի մը մէջ, որ առօրեան յստակ չէ, նորէն, այսօր առաւօտ նորէն, երէկուընէ պատերազմի հետ, այսպես նշաններ, գիտէք, կը խօսուի նորէն կրկնուելու իմաստով։ Եւ այսօր, երբ որ մենք կը խօսինք, պատկանելիութեան մասին խօսանք քիչ առաջ Յասմիկին հետ, եւ ատի ցոյց տալու, եւ մթնոլորտէն դուրս հանելու, եւ նաեւ ծնողք զաւակ յարաբերութիւնը, տեղ մը քերմէսի երթալը, ձեռքէն բռնել, ծնողք ընտանիքով տեղը երթալը, ասոնք բոլորը լաքժըրի, շքեղութիւն դարձան, չէ՞։ Բայց տեղ մը նաեւ մենք ալ առիթ պիտի տանք, որ ընեն այդ բոլորը։ Այս քերմէսը լաւագոյն առիթն է, օրինակի համար, թէ պատկանելիութեանդ հետ ըլլալու, այսինքն այդ զգացումը կ'արթննայ անգամը եւս մէջը, ծնողք զաւակ յարաբերութեան լաւ է, այդ փոքրիկը իր առօրեայ հոգերէն, իր դժուարութիւններէն դուրս նաեւ պիտի գայ քիչ մը, ինչ որ մտիկ կ'ընէ ինքը, այդ բոլոր լսածներէն դուրս նաեւ պիտի գայ, լաւ ժամանակ պիտի անցնէ, պիտի ուրախանայ, պիտի ուտէ, խմէ, նուէրներով տուն պիտի դառնայ։ Այսօր որքանով, ասենք, ժողովուրդ կապ, նաեւ կուսակցութիւն եւ ժողովուրդ կապին ալ կ'օգնէ այս բոլորը, չէ՞, ընկեր Րաֆֆի։ Ի՞նչ է կարծիքը։ Բնականաբար կ'օգնէ ժողովուրդ կուսակցութիւն կապին, բնականաբար կ'օգնէ պատանեկան միութիւններու քարոզչութեան, այո, բնականաբար կ'օգնէ հայկական ազգային շունչ, մթնոլորտ ստեղծելու, որուն կարիքը ունինք, այսինքն, վերջին տարիներուն առաւել եւս կարիքը ունինք, մեծ մասշտաբով, ճիշդ, ժողովրդային խանդավառութիւն ստեղծելու եւ այլն։ Հաւաքական, չէ՞։ Այս քերմէսը իրականութեան մէջ բառերէն անդին, այն տեղը պիտի ըլլայ, այն տեղը պէտք է ըլլայ, որ բոլորս քով քովի հաւաքուինք, ուրախ ժամանակ անցնենք, առաւել եւս ոչ միայն փոքրերուն, բնականաբար, եւ մեծերուն, եւ փոքրերուն, եւ երիտասարդներուն, ատոր համար տարիքային տարբեր բաժանմունքներու հետ կապուած բաժիններ կան, ուրախ ժամանակ ընենք, անցնենք, հաճելի ժամանակ անցնենք, որուն կարիքը բոլորս ալ ունենք։ Անկեղծօրէն այնպէս մը չէ, որ պզտիկէն մեծ, բոլորս ալ։ Փոքրերն են, բայց բոլորս ալ, ծնողները առաւել եւս այդ բոլորին կարիքը ունին, որովհետեւ ծնողները պատանիներուն, փոքրերուն այդ ճնշուածութիւնը շալկելու, պահելու կացութեան մէջ են։ Հուրի, միայն պիտի արտօնես, որ նաեւ ես նշեմ հովանաւորները։ Գիտեմ, գիտեմ, պիտի ըսէ։ Չեմ մոռցած, գիտեմ, ատոր համար։ Այո, այո, թուղթը տեսայ։ Չէ, չէ, պիտի արդէն ես գիտես, որ միշտ կը հարցնեմ վերջին խօսք եւ այսպես շնորհակալական խօսք եթէ ունիս փոխանցելիք, Հռամմէ։ Չէ, նախ հովանաւորներու պարագային ըսեմ, բնականաբար Պուրճ Համուտի քաղաքապետական խորհուրդը իր հովանաւորութիւնը ունի այս բոլորին մէջ, մեր հովանաւորները Աֆիլը, Ատքոմը, Սահալքոն, Վանայ Ձայնը, պէտք է այս մէկը յատուկ կերպով նշել, որուն շնորհակալ ենք ընկեր Վիգէնին, Ճաշարան Շամսը, Մարգարեան Ջուելերին, Թեթաս Քիչենը, Վրէժ Փանօղլեան Ջուելերին։ Ասոնք հովանաւորներն են, որոնք իրենց մասնակցութիւնը կը բերեն ծախսերուն, այսինքն։ Այո, բոլորին վարձքը կատար, չէ՞։ Վերջաւորութեան, Հուրի, կոչ կ'ուղղենք, այսպէս գեղեցիկ ձեւով, կրնաս հոն կամերային նայիլ եւ կոչ ուղղել։ Պաշտօնական յայտարարութեամբ։ Այո։ Մեր փափաքն է, որ իսկապէս մեր ընտանիքները իրենց զաւակներով բոլորը գան, քիչ մը տարօրինակ է քերմէսին մասնակցիլ յայտարարելը, տարբեր, որ քերմէսին ներկայ գտնուին եւ այդ խանդավառութիւնը ապրին։ Բոլորս միասին պէտք է որ ապրինք։ Մենք նաեւ շաբաթ առտուընէ պիտի սկսենք ուղիղ սփռումները ելլել, ցուցադրել հոնտեղ գետնի վրայ ինչ կ'ըլլայ։ Միջայլոց մէկ հատ reels մը որ պատրաստեցինք, AI-ով, ատի արդէն հարազատ մթնոլորտ ստեղծեց։ Մարդիկ ալ նաեւ ըսին, որ պէտք է նոյնը գրեթէ ըլլայ, որպէսզի հարազատութիւնը պայման չէ, բայց գրեթէ նոյնը պիտի ըլլայ, գրեթէ նոյնը պիտի ըլլայ, Հուրի։ Կ'յուսամ որ լաւ ժամանակ կ'անցնի, կ'յուսամ որ նաեւ երկրի պայմանները առիթ տան, ընձեռեն, որպէսզի այդ բոլորը ըլլայ։ Այս առիթով նաեւ վարձքը կատար կ'ըսեմ քերմէսէն առաջ բոլոր անոնց, որոնք այս մեծ աշխատանքին յաջողութեան իրենց մասնակցութիւնը բերին իրենց չափին մէջ, իւրաքանչիւրը իր չափին մէջ, բայց իսկապէս որ քերմէս կազմակերպելը մէկ, երկու, երեք հոգի գործ չէ, կարելի չէ ընել։ Բանակ կ'ուզէ։ Թերեւս մինչեւ ուրբաթ նոյնիսկ կարելի է քանի մը հոգիով հասցնել, բայց շաբաթ կիրակի օրը անկարելի բան է այնտեղ, այսինքն նուազագոյնը 100 հոգինոց անձնակազմ պէտք է ներկայ ըլլայ, կրպակներէն մնայուն աճ կ'ըլլայ եւ այո։ Այդ բոլորը դասաւորուի։ Ես վստահ եմ, որ Վանայ Ձայն-ի հովանաւորութեամբ եւ ներկայութեամբ նաեւ այս քերմէսը իր գագաթնակէտին պիտի հասնի։ Կհասնի եւ երկուշաբթի կ'ըսենք, որ չէ, իսկապէս մեծ քերմէս էր։ Քերմէս, մեծ քերմէս, եւ ձեր մասնակցութիւնը բերելու համար նաեւ, գիտէք, երբեմն ծնողներ իր առիթը չեն ունենար իրենց զաւակներուն իրենց ուզած տեղերը տանելու։ Եւ այսօր երկրի տնտեսական պայմաններն ալ այնքան վատ են, որ, այսինքն, գիտէք, եթէ այսօր երեք զաւակ ունի կամ երկու զաւակով, եթէ մէկ հատ պտոյտի պիտի երթայ, որքան գումար պիտի ծախսի, եւ այսօր ընտանիքներ հաշիւ կ'ընեն ատիկա։ Ահաւասիկ առիթ մը, որ ձեր զաւակներուն հետ ընտանեօք լաւ ժամանակ անցընելու կրնաք ներկայ գտնուիլ, որոշ չափով նաեւ քաջալերել։ Ես հետդ հարցազրույց պիտի տամ, Հուրի։ Իմ հետս հարցազրույց պիտի ընես, ինչու համար։ Մթնոլորտը որպեսզի։ Մեծ հաճոյքով, ընկերս, երբ որ ուզես կրնաս։ Եթե ընկեր Վիգէնը արտօնէ։ Ամենայն սիրով։ Լաւ ժամանակ անցուցէք, սիրելիներ, բարի վայելում, վարձքը կատար բոլորին, յաջողութիւն ձեր ծրագիրներուն։ Մեր զրուցակիցն էր ՀՅԴ Լիբանանի Պատանեկան միութիւնը ընդհանուր վարիչ մարմինի ատենապետ ընկեր Րաֆֆի Դեմիրճեանը եւ, սիրելիներ, շնորհակալութիւն մեր ձայնի հաղորդավարին, Մարինէին, ձեզի հետ էր Հուրին, եւ բարի շաբաթավերջ պիտի ըսէի, հա։ Ինձ համար վերջացաւ կարծես, գիտես, մէկ օր դեռ կայ վաղը։ Ցտեսութիւն։ Հաջողութիւն։